Lanka Hawaipur kacheleng atovar ajak keding kilometer 7 ra meter 700 an dokai black topping atovar kaselamji pura 2000 lapen 2001 aningkan ahut kuti 2 ra lakh 2 atangka pen kepanongpon dolo. Bonsitame nonpu anta kepatangte bikok ajok bangso atovar kacheleng arat atum kesung lapen kachingkoi nang sitame aphai penang an dolo. West Karbi Anglong District Hawaipur moja keparlopon Hawaipur tovar krongpho kachetok pen Lanka kacheleng atovar nonpu anta kaselam patangponpedet. Kedamtang aningkan 2000 lapen 2001 asengkan apharman kilometers 2 ra tokbor 7 ajak aphan kepanong pen kuti 1 ra lakh 2 atangka pen black topping atovar kasemarponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen pathikponlo. Lapen asai pusitame pangchengponlo. Bonsitame contractor Harsing Phura lapen sub contractor Chandra Chetri atum masapso kasemar pen asai ingtonkok ajoine huladak arat atum kedam kevang kasiksak chetong nanglo. Je council authority atum sitame aphan choningrilo, laso a contractor atum bill longlelang pulote bill pinangpo pen laso akam prapjin pen patang nangpo. La Panchali Bazar to Langkaijang laso 2.7 kilometers laso dak black topping abang prapjin pen patang nangpo pusi neli ahin pen choningri padikrimlo Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Lapuson cholangbom ta semarjibom pu mathasi klemkledetlo. Lasi non ningkreng apor jongsi semarme pulote mo barla apor ahut an abangke langbung langplet atovarsi cheplanglepo pu mathasi ajahak asarpimar atum anut anut along pen kerap chohang pen longle harlong kethokponji aphan chepatirpiponlo lapen chesikponbomlo. Alanglitum tovar kaselam aphan tangka chirungbom pu arjulongsi pherangke atum kahumri dam ahut chetongdun atum pen tovar kacheleng atum aphan karjupon ahut nangkepachinidun ke lapuson henlo. Autonomous Council asor tangka ma contractor aphan pipedet ma kam bonchek, non kesungsu kali rong asor. Lasi ado culvert along te longle pipe harlong thokche amat non kesungsu kali, lasi non pini anta thangta avelang. Kedamtang ke kene Bihari aphan lapen Kinsir Pholot, laso aphi ako Harsing Phura, Harsing Phura Kheroni, Harsing Phura contractor aphan ako contract pithulo. Keklem nang ke sub contractor hisap Chandra Chetri pu master laphan si paklem toilo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.